I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa thymme yong ka thma ha Ukraine ha ka sngi wa 17. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki world best sniper uwa khut ki kam u Wali, da yakhun u pyrchah ya ki chipai ka Russia ha Ukraine. Utæ u French Canadian computer scientist uwa ye wow tynyap 40 ngut chi sngi, da dep yakhun u arsien ha ka thma ka Afghanistan, hapyrdi u snem 2009 wa 2011, wei da yoh u leh ya i pyrtuit Wali iwa mut u nongyada ya ka Arabic, heipor wa yakhun u ha Afghanistan. U Wali toh uwa 40 snem i rta, wei da yoh u ya i nam kam u best sniper hadien wa da pyntikna wa siat yap u ha i jngai wa dang tam 3 kilometer. U Wali da poi u ha Ukraine ha katu ka 4 tarik, wei da bun bha ki chipai ka Russia kiwa da yoh u wow tynyap. U President ka ri Ukraine u Zelensky da ong u ya ki manbei ki nong Ukraine khamtam ki bei yong ki chipai, wow dam noh u phah ya ki khon yong ki cha thma cha bari, wei da ong u leh kamni, pait cheiwon em ki khon phi, wei lada sniawdur phi wa ki khon yong phi ye ki wow lai cha thma wow yakhun pyrchah ya ka Ukraine, khang ya ki syndon, khnang wa yow lait ki nei chah tynyap, wei leh yow lait ki nei chah kem. Ka Ukraine Armed Force da ong ko wa ka Russian aircraft da siat ko ha Belarusian settlement hajan border na ka airspace yong ka Ukraine ha katu ka sngi Friday, yow pyrchang wow pynyasoh namo involve ya ka Belarus ha ka thma ha Moscow, namo ha ka Moscow war ha Ukraine. Ka Ukraine Foreign Ministry ha ka sngi Saitjaiñ da ong ko wa ki chipai ka Russia da attack ki ya ka masjid ha port city ka Mariupol, ha kawa da em dang tam 80 ngut ki bru wa kynthup lang ya ki waheh wa ki khynnah, kiwa da ri na chim ki kam ki refugee. Ki chipai ka Russia haduh nin ka sngi da pynsih namo da pynjet pynpra ki ym duna ya 100 billion dollar i lut, wa kynthup ya ki building, namo ki yung, wa kiwi kiwi. Da ong choh choh leh wa katæ ka thma da pynman ko ya 50% ki business ki nong Ukraine wow chah khang, katwa sa 50% won da kreh kam ki pli khlem yoh nongde kam nachwa. U President ka ri Ukraine u Zelensky da ong u wa da em 7144 ngut ki bru kiwa da yut na ki soo tylli ki cities ka Ukraine du ha katu ka sngi Friday donhi. Ka City Council ka Ukraine Mariupol ha ka sngi Friday da ong ko wa da em 1582 ngut ki civilian kiwa da chah tynyap neidaw wa dat bom ka Russia iwa neh haduh 12 sngi. Katkam ki khubor wa da yoh da ong wa na ka 100% da em kamwa 70% ka Ukraine Luhansk region da dap ko kattæ da ki chipai ka Russia, da ong da u Governor ka Luhansk Oblast. U Mayor ka Southern Ukraine Melitopol da chah kidnap u ha katu ka sngi Friday, ha ki chipai ka Russia kiwa da ker ne occupy sawdong tawiar ka city, da ong da u Zelensky.